Nyob zoo na, nyob zoo rua mej sawv dlawg, peb rov qaab lug sib ntsib dlua na. Lug txug Xeev Khuam no ces tsis muaj hauj lwm no tau hab, lub nag tag zug ces txhaj le tsis tau lug thaij video rua mej sawv dlawg tau saib os. Mej tseem sau sau ntawv lug tas nyob le caag lawm tsis pum mej tso video le, mej puas nyob zoo os? Ua tsaug ntau rua mej na, mej tseem hlub hlub tshua txug kuv hab Paj Ab tes dlab peb sawv qab dlawg, mej nim lug noog kuv hab tes dlab peb os, zoo sab kawg nkaus le na. Hnub no ces muaj ib tug tij laug nwg kuj muab ib qho dlej sab yuav tau ib ce khaub dluag rua Paj Ab hnav tam sim no na, ces Paj Ab zoo sab kawg le, Paj Ab yuav tuaj thaij ib co dluab xa rua nwg saib saib Paj Ab hnav tau le caag. Zoo nkauj kawg nkaus le na, es peb nrug Paj Ab wb pais thaij dluab ua si os hab. Zoo nkauj heev le os Paj Ab. Koj mas phim ces khaub dluag koj tshaj plawg le os, pab tseem rau kuv sab khau sab sab tuaj hab plag ces qaug ntub dlej os. Nyob zoo os, lug sib ntsib dua na. Hnub no ces npaj wb laj laj nyob ces tuaj ncig ua si tim plawv nroog ntawm no, tuaj ncig ua si ua ke na. Peb tom ntej tsis muaj muaj dlej os, wb pais kag pem u yom. Lug lug nag ces nag tu kag ces wb tuaj no xwb na. Tsam no ces twb yog tav su os tab sis mas lug lug nag ces ib plag lug ib plag tu ib plag ib plag tu ces txhaj le tsis tau tawm qhov twg le. Tawm qhov twg los muaj tsheb cav xwb ces tsis muaj tsheb luj ces nyuaj nyuaj kawg li. Yeej muaj tsheb luj tab sis mas tsis paub tsav. Qhov chaw no yog nyob ntawm txuj kev pais tim peb tsev na, ces yog qhov chaw puag ob hnub kuv tus txiv hab Paj Ab me mos peb tuaj dlha ua si na, ces twb muaj yeej yees hab tab sis saib mej puas pum os. Rov qab tuaj txug tej qub chaw mas khuab sab zim xwb puab. Yog muab xav txug thaum twg ces lub kua muag lug, lub kua muag lug twb tsis paub. Twb khuab sab kawg nkaus li. Hnub no mas wb tsav tsheb cav tuaj, ces tas tsam lug nag hab tsav tsheb cav ces no no hab yom, ces nag tsho tim no, tsam no tuaj txug yam npauj hav kub kub lawm. Yuag zog ces yeej xoob zog. Ntws peb ncig ua si qhov chaw no yog qhov chaw yam qhov pas tas peb ob hnub hov kuv tus hlub hab Paj Ab me mos peb tuaj mas rov qab tuaj txug mas khuab sab kawg li os. Tuaj twb tsis yog tas tuaj thaij dluab rau Paj Ab xwb hos, wb laj laj nyob tim tsev hab ces wb tuaj lam hlwb los tuaj ua si, tuaj ncig ua si, coj mej tuaj ncig ua si na. Mej ua lub sab ntuj ntev caum wb mus ua si qhov chaw no twb tsis dlav dlav twb tsis luj luj hab os. Tab sis mas nyob peb teb chaws no ces ntshe tshuav muaj chaw ua si ntau ces tej no ces yeej yog ok tshaj plaws rau Paj Ab wb li lawm. Yog lawm, hnub no koj zoo nkauj tshaj heev. Tshaj phim lub ntuj tshaj kav tsij mus ncig ua si ncig quaj ncig quaj ncig yus tus txiv. Twb ntxaus ntxaus es kuv tseem quaj quaj hab. Lam tso tag koj xwb os. Ib plag ces koj lawv aub kuv pais tsev. Ib plag twb tseem tshaj qaug npias. Tsis mus ncig ua si kom kaj sab. Thaij dluab los? Rooj puas ntub? Thaij ob peb daim duab rau peb tug me npauj tso. Thaij mus xa rau kuv tus me hlub saib tas nws mus kuv khuab khuab sab kuv tuaj ua si os. Ua tau kom zoo nkauj kuv thaij ob peb daim ua tau ntag. Ib ob peb. Ib ob peb. Ib ob peb. Ib ob peb. Nce pais saum u. Nws no tag no mas qab ntuj zoo nkauj yom. Nws nyob tau huv si na, nyob tau kaj sab huv swb si. Koj puas nco ob hnub peb tuaj qhov no? Tsis, ob hnub txiv hluas ntsuag hab me mos peb Plaub leeg tuaj thaum tsaus ntuj mas muaj kab npauj coob coob ha, peb mas luag luag luag. Ob hnub ho puab taws ceeb tsawg tsawg muaj tsis tsaus ntuj hab mas peb luag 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 lom zem kawg na ob hnub no tab sis mas hnub no ces twb has lug tsis taug li, Paj Ab twb tas cog kuv has lug mam luaj tab sis mas tsis muaj zug has lug li. Sab tom cov nroj ntsuab ntsuab tom ko, es thaij peb daim duab koj. Tsuas tsis paub rau khau lub sab, kuj lam rau ces kuj rau tau tab sis mas wb tuaj li mas ces qhov twg no ces xav rau sab khau ntxiv kuv ib nyuag zoo nkauj zog. Ces txhaj le rau tuaj hab na. Ub, tshab tshaj npauj. Ua kom zoo nkauj na. Ua xav pais dim yam koj has kawg. Ib ob peb, ib ob peb, sab tsam. Tsis tig kom pum txoj kev tsheb no ib thib has zoo nkauj. No mas cog nyob hauv Vias pum cov ntoo hab cov qhov teb no kawg. Ib ob peb, ib ob peb. Thaij no ntau los yog neeg muaj txiv lawm. Thaij no ntau peb lub xov tooj thaij tsis laib video ces twb muaj lwm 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 hab. Tsis, kuv ces kuv cov duab thaum ub kuv thaij ca ces ib yam kuv lub xov tooj nws tso tsis laib ntau ces kuv twb muab kuv cov duab no tej duab wb thaij ua ke ces kuv tseg cov zoo nkauj ca ob peb dlaim xwb ho. Kuv twb tsis tseg ntau vim tas kuv lub xov tooj nws thaij tsis tau dab tsi ntau ces nyob kawg li os. Pab wb ob lub xov tooj ces ua tau mog lub yam pab has yus tsis thaij los zoo nkaus nim nws tsis rau sab, yus thaij los zoo nkaus ua tsuas nyob nyob tsuas yus mas tej thaum yus mas npau taws tsis tus kheej. Sab tim no ces muaj ib lub hab ob daim paib daj daj ces lub sab peg ua ob tshooj lawm no ces yog lub hab khoom 35 na, txhua txhua yam 35 phav tab sis tam sim no tsis pab ncig xyov puas muaj nce nqe los xyov lwm qub li na. Puas muaj khoom zoo nkauj li. Xyov tuaj nyob puas tau li, yog zoo li yav tag lug mas nyob tau kawg tab sis tsam no du du daim dab puas nyob no yus muaj muaj kev kaj sab ho na, los lom zem ho yus rov qab tuaj nyob tej xaj li xaj yam koj hais txug moos ces ua txug moos mam suab mas nkaus nyob tsis tshua tau. Tej zaum puab nthe ces dlaab tug nyob ces ob tug hlub yus tshaaj nkaus ces hlub yus tshaaj yus nam yus txiv ob tug yog tub neeg txawj txawj xav hab tus lug zoo zoo ces yus nam yus txiv mas tseem muaj nthe tej thaum ob tug ces yeej tsis nthe yus li nkaus yus nyob tau yam pab kaj sab nyob tau tsis txob tsis txhawj li ces yus yeej tsis tau pab ob tug dab tsi hais txug nyiaj txiag ces yeej tsis tau pab ob tug dab tsi hlo. Ob tug hlub hlub yus ces txawm yus tsis muaj los ob tug yeej muab piv hlo. Yus xav noj tsi los tus yeej yuav piv hlo, ob tug yeej tsis qab tub li. Ob tug mas hlub yus tshaaj lub yus tau ncaim ob tug mus ntshe tseem ncua ob tug tshaaj yus nam yus txiv hab na. Kub tshav kawg nkaus li hab na. Ci li ci mas qheb tsis tau qhov muag li os. Zoo li cas xwb pam? Zoo li cas xwb os? Kaj sab lawm ntau os, tuaj laib tuaj ncig sab nraud. Yog, kuv nyob lub kaub kuv zoo nkauj heev ces tsis thaij cov no. Lub twg yuav na zoo nkauj mas yus thiaj li xav thaij video xwb tag. Yog, ces no ces puab txhais tas ib yog cov pluag tsab muaj hab ruam tsab ntseg. Yog, txawm ua tsis hais los wb yeej zoo li ntawd. Yus lam tso dlaa si xwb os, yog yus yuav tawm rooj qhov twg ces yus yeej xav tu yus tus kheej kom yus plub plai, mas yus txhaj li xav mus hab ua rau yus ntseg sab yus tus kheej kom yus zoo. Yog pab yog yus ua ib tug tuab neeg nyob yog tas tsis xav tsab zoo nkauj li lawm no ces tsis tas ua tuab neeg nyob li. Tsis yog tas yus yuav ua dlhau qhov yus muaj na yom, yus tsuas ua li yus muaj xwb ces yeej yog ib qho zoo tab sis mas koj txhob ua dlhau qhov koj muaj ntawm koj tus kheej tas tsis muaj nyaj li los tseem xawb nyaj qhov zuag mus yuav khoom ua zoo nkauj ho. Tsuas yog yus muaj raws li yus ua raws li yus muaj xwb ces tsis ua cas na. Wb los wb yeej ua raws li wb muaj xwb, tej thaum wb qev tes dlaab li los tes dlaab, wb saib tes dlaab tes dlaab yog wb li nam los yog tas wb tsev tuab neeg hauv tsev kag ces wb tsis xav ntau. Los sav yog wb tsis txawj xav xwb as. Pab muaj kev cuj cuj, Coj tus nab ej no tuaj nrhav vauv na. Yog tus dab hais rau peb coj peb pais nrhav pog saib puas laib kua fawm hos los twb tsis laib li ces thaum kawg yus yuav rau hauv. Tsis. Yog kawg ob lub no saum me mos nyob ua tsi xwb, tooj rau saib nws tsis ua hauj lwm ces nws sib pais tus me nyuam ces kuv tuaj nrog peb nyob tsis khuv khuv sab. Koj no mas, pab, koj nyob ntawm kuv lub xov tooj mas koj zoo nkauj tshaj plaws li os. Koj lub tsau tsawv na. Tus zoo nkauj no mas zoo nkauj tshaj li na. Tuaj nyob tej no ces yeej tsis tau vauv li os, tau los tau cov nyuag vauv es ib qab xwb. Vauv ib qab es plaub hau ntev, ces muab ua ib qab mog. Tsis. Nyag muaj nyag ib hom xwb. Cov dlub no nws muaj nws ib hom, cov dlaj tom koj nws muaj nws ib hom xwb. Rau wb ncig ua si ua ke na, lam hmo ncig li no kom laug lub caij lub nyoog es txhob khuv khuv sab, txhob laj nyob xwb os. Twb tsis paub mus ua dab tsi ces zam lub txim pub hab na, es ua sab ntuj ntev cov pab wb hab os. Tsis, txhob txaij dluab ntev pais yuav roj wb hais roj. Ub, qhov chaw no zoo nkauj kawg li na. Nce mus nyob sau lub nyuag ko. Ncu pa tsis, ub yog kawg yom. Tsis, sawv twg nkauj no. Ab tsis yog huv. Puas tuaj hauj lwm yeej nyob huv. Tuaj nrhav vauv tuaj ua poob plig tag xwb. Pem qab koj cov khoom tod mas, pem qab koj cov khoom tod. Tuaj nim qhuav tias tuaj nrhav vauv tuaj ua poob plig tag tim tej no. Thaum ntshai tuag ces, thaum ib poob sab ces rau khov tsis yuav ib dlav li. Tsw qhob noom los? Ces tsis haus zeeb yuav haus tshuaj neeg os. Npaj wb caij lub tsheb cav no tuaj na, ib leeg hnav ib lub tsho tim no lub hlub tsis mas kuv lub hle lawm. Caij lub màu tàu no. Tam sim no roj kawg kim ces lub tsheb cav no ntshe yuav 50 phav puas tau kuv ne yom. Ob lub ntawd ntshe yuav 40 phav twb tsis puv, ob lub no roj nce ntshe 40, 50 phav twb tsis puv na. Wb rau koj 50 phav. Wb pem rau roj tom ntej no, ob, deeb ncuab tag. Wb mus rau roj tom lub paj roj tom na. Cov neeg tog coob, tsheb coob coob. Wb mus lub pub pem ua saib puas muaj cov neeg coob yom. Lub paj roj tom no, tsheb mas pawg lug xwb os ntuj. Qhov no ib nyuag tsawg zog, qhov sab pem coob coob, wb pum tsis tag tsheb. Ntawm no ces yog ntawm plaub txoj kev tshuam teeb lab teeb zaub ces nyob no. Ces tawm thawv hnab mas. Tus neeg mas coob tshaj plaws li, nyob ntawm peb Xeev Khuam na no na. lub zej zog puas zoo li no, peb ces yeej tau li no ib ntus li no. Mas yeej tsis muaj roj li na, tuaj tau tag tag saib plab tag tom ab has twb tsis tau ib roj li os. Cov peb no yeej tsis txawj laib, tus tuaj tau tog saib plab ces peb tsev lawm, tog muaj hauj lwm ces rov qab lawm xwb na. Yeej tsis txawj laib li os, muaj hauj lwm maj ces yeej tsis tog tog tej no li. Tsis pab li xwb na. Pab tsis nyob tag. Puas laj tog? Saib plab tag li lawm, tsis laj roj li lawm. Tus hlub wb ces xa roj los rau wb. Saib plab tag li os. Xa ntawm teb chaws los tau. Roj siv li. Ua los. Yog cas twb nyob coob coob no tsis rau peb noj mov na. Nws hom na, ib tsoom phooj ywg sawv dlawg, wb peb ua viav voog no ces zam lub txim pub hab os, es tom ab wb yuav pais txog lub chaw saib puas muaj tuab neeg coob hab puas zoo li no. Yog wb tau roj ces wb yuav pais hauj lwm txiv maj maj ces sab sab hab yuav tsaus ntuj lawm ib tag ces wb tsis tau cov hauj lwm ces yuav maj mus lawm es peb mam li sib ntsib dua nawb. Ua tsaug ntau lub sij hawm os, peb mam li sib ntsib dua rau daim chiv tshab tom ntej no nawb. Thov kom mej ntsib kev noj qab nyob zoo xwb os. Bye bye nawb.